Sawadika, hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest updates happening around ASEAN in two languages, English and Thai. ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Asean Challenge นะคะอยู่กับคุณลูกปัดโรสลินเทพวรรณนะคะและดิฉันทอแสงรัศมีถีถักแก้วค่ะ Right indeed. So starting off the show, the latest updates in ASEAN around us as we're quickly approaching one of the biggest festivals in Thailand. The whole country celebrates it. That is the Loi Krathong Water Festival happening around Thailand. ใช่ค่ะในช่วงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเรานะคะสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเฉลิมฉลองเทศกาลลอยกระทงค่ะก็สายน้ำเนี่ยจะเต็มไปด้วยสีสันนะคะของกระทงหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็มีดวงไฟนะคะจากเทียนจากทูบจากเทียนที่จุดกันในยามค่ำคืนด้วยแต่ว่าอาจจะทำให้คุณผู้ชมนะคะเกิดคำถามขึ้นมาแล้วล่ะว่าของเรามีการนะคะลอยกระทงเป็นการบูชาเทพแห่งแม่น้ำแบบนี้เฉลิมฉลองกันทั้งประเทศเลยในอาเซียนมีเทศกาลอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำบ้าง Right, all around ASEAN, of course, different countries celebrate water and honor water, rivers and streams and oceans differently. In Thailand, we celebrate Loi Krathong Water Festival with lighting candles, floating various floats down the river in order to, they say, wash away the old year and welcome the new one. นะคะก็นะคะเป็นความเชื่อนะเอาตามชื่อเลยนะคะลอยกระทงนะคะกระทงจริงๆก็เป็นดอกไม้ทูบเทียนหรือการประดิษฐ์นะคะจากใบตองนะคะจากเดี๋ยวนี้มีประดิษฐ์จากหลายอย่างนะคะก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอาจจะขอขมานะคะพระแม่คงคาว่าเคยทำอะไรไปใช้น้ำอะไรไปก็แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะได้ลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นเคราะห์นะคะหรือว่าเป็นความไม่ดีก็อยากให้ไปกับสายน้ำไปด้วย Right indeed. So not only is it washing away the old year, welcoming the new one, but it's also washing away our bad experiences, for example, bad feelings and all of the bad entire package away in the river and welcoming new fortune and new opportunities. And that said, we also Loi Krathong in order to thank and ask for forgiveness if we have done wrong with the water streams and water bodies. So there you go. นะคะก็อย่างที่เราเห็นกันในภาพเนี่ยนะคะมักจะไปกันเป็นครอบครัวนะคะไปก็ขอขมาพระแม่คงคานะคะกระทงก็มีหลายขนาดนะคะเล็กใหญ่แล้วแต่ว่าไปลอยแบบไหนแต่ที่สำคัญก็คือว่านะคะเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกลับเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะก็จะมีความเชื่อของคนไทยตามมาด้วยเช่นตัดเล็บลงไปดึงผมดึงเส้นผมลงไปRight, there are so many different traditions and beliefs that are attached to these floats or these krathongs. For example, some would cut their nails or cut their hair and put it in the krathong as a symbolic gesture of the float representing them. But all in all, it's a very colorful festival. There are always fireworks and lots of candles and festivities. There's also a beauty pageant that happens around the country as well. There you go. ขบวนนางนพมาศนะคะก็มีทั้งนางนพมาศทั้งหนูน้อยนพมาศเลยทีเดียวนะคะก็เป็นเหมือนเทศกาลของคนไทยนะคะก็เทศกาลอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามการประดับประดาดวงไฟนะคะก็จะมีนางงามหนูน้อยนางงามนะคะเข้ามาด้วยแต่ทั้งนี้นะคะก็จะเห็นด้วยว่ามันเป็นการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะมีการจุดพลุมีดอกไม้ไฟมีการจุดธูปจุดเทียนถ้าเป็นภาคเหนือนี่ก็มีจุดพวกผางประทีปนะคะอันเหมือนกับดวงเทียนกลมๆอันเล็กๆนะคะตามบ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเด็กๆอาจจะเล่นดอกไม้ไฟเย็นเล็กๆนะคะก็เป็นการเฉลิมฉลองได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียว Right, definitely a very important family event. Not only is it for couples, for example, among friends, even family. Altogether, everybody tends to go with other people. ใช่ค่ะYes, indeed. And with that said, still lots of more festivities. They happen over the next few days. Most of the people will celebrate on Thursday, but the celebration continues all the way throughout the week. นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะจริงๆแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะฉลองต่างกันไปยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นที่กรุงเทพคนกรุงเทพง่ายๆก็ไปลอยกันวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะก็เป็นวันลอยกระทงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นชาวภาคเหนือนะคะเทศกาลประเพณียี่เปงนะคะก็จะมีตั้งแต่กระทงเล็กกระทงใหญ่นะคะอาจจะเริ่มมาก่อนตั้งแต่วันที่5 พฤศจิกายนนะคะเป็นขบวนเล็ก
นะคะแล้วก็มีลอยอย่างใหญ่เต็มที่จริงจังก็จัดวันที่6พฤศจิกายนนะคะแต่ว่าในบางจังหวัดอื่นๆอย่างมีเผาเทียนเล่นไฟนะคะมีที่สุโขทัยมีหลายจังหวัดหรืออยุธยานะคะก็มีการจัดเฉลิมฉลองบางทีก็ยาวมาจนถึงสุดสัปดาห์นะคะอย่างที่วันเสาร์อาทิตย์อย่างมีรายการของเราช่วงนี้หลายคนบอกว่ายังออกไปลอยกระทงและยังอินกับเทศกาลไปเที่ยวในเทศกาลเหล่านี้อยู่ Right, so different provinces celebrate the water festival in different ways. Like Sukhothai or Ayutthaya, for example, they would engage more in activities involving candles. And we saw earlier the floating lanterns, also some beautiful gestures, especially in the north where people love to float lanterns into the sky as also a way of letting go of the old year, beginning a new one as well. Yes. So lots of different activities and hopefully you'll join these activities over the week. Yes, indeed. เสร็จจากเทศกาลลอยกระทงของประเทศไทยนะคะเราไปดูที่กัมพูชาบ้างดีกว่านะคะกัมพูชาเขาก็มีการเล่นนะคะแข่งเรือพายมังกรนะคะอันนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลทางน้ำของกัมพูชาเช่นกันค่ะ Indeed. In Cambodia, they also celebrate the water festival in a different way. What they do here is they race on what we call dragon boats as an important kind of festivity, social gathering here. นะคะอันนี้เขาถ้าประเทศไทยจะแข่งเรือยาวใช่ไหมพายเรือยาวกันเป็นทีมแต่ว่านี้ที่กัมพูชาเขาเรียกเรือที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าเป็นเรือมังกรนะก็คือเป็นเรือที่ประกอบไปด้วยฝีพายนะคะนับ10คนทั้งหญิงแล้วก็ชายเลยนะคะแล้วก็จะไปแข่งกันที่ตนเลสาบนะคะซึ่งอยู่บริเวณหน้าพระราชวังนะคะที่กรุงพนมเปญค่ะ There you go. At the helm of the boats, you also have a symbolic lady, or you could say navigator, perhaps directing the boats. But each of the boats here are managed and navigated by dozens of crew. Dozens of rowers, both men and women, across the waters. They speed ahead. A total of 245 boats had taken part in the races. Some 200 fewer than, say, 4 years ago, but so far the event is still very festive and very lively, still animated with so many people joining in, drawing altogether millions of spectators from various provinces, marking this Tonle Sap's annual change of direction here. นะคะก็มีคนมาร่วมชมนะคะการแข่งเรือมังกรเนี่ยนะคะกว่า1 ล้านคนจากทั่วประเทศเลยก็ตัวเลสามนี่ก็จริงๆเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกัมพูชาเลยนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนมาเยอะแล้วเหยียบกันตายก็เลย โดนยกเลิกด้วยนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือมีเหตุสวรรคตของพระราชบิดานโรดมสิหนุนะคะแต่ว่าปัจจุบันก็ได้มีการจัดขึ้นมาใหม่แล้วก็แข่งขันกันอย่างใหญ่โตมากเลยนะคะเพราะว่ามีเรือมาตั้ง245 ลำนะคะแล้วรัฐบาลก็พยายามจัดงานให้ดีนะคะดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องสถานที่รองรับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็การแข่งเรือแบบนี้ถือว่าเป็นสีสันนะคะเพราะว่า1อาศัยความสามัคคีเลยนะ Definitely คนตั้งเยอะตั้งแยะนะคะมาพายเรือให้กำลังก็ต้องเท่ากันแล้วก็ต้องพร้อมเพรียงกันด้วยข้อ2ก็คือการประดับตกแต่งแล้วก็การเชียร์เนี่ยอาจจะกลับมาคิดถึงแข่งเรือยาวว่าเรามันจะสนุกมาก Right, so this event itself is not only a social gathering but it marks tradition and it also unifies people all together as they cheer for their teams and whatnot. So it's great news that this event has finally made a comeback after 3 years of cancellations due to the previous stampede that resulted in several deaths.Flooding, even the death of the king's father, the former King Norodom Sihanouk as well. So, indeed, this is a very good comeback and also a very important cultural attraction, tourist destination as well. นะคะก็น่าสนใจนะคะแต่ในเวลาค่ำคืนนะคะก็มีการเฉลิมฉลองชัยชนะด้วยนะคะซึ่งอย่างงานครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะคะพระราชานโรดมศรีหมุนีนะคะก็ได้เข้าร่วมงานแล้วก็เฉลิมฉลองชัยชนะด้วยในตอนกลางคืนเนี่ยก็มีนะคะการแสดงดอกไม้ไฟอย่างสวยงามแล้วก็มีการนะคะส่งเรือหลวงที่ประดับประดาไปด้วยแสงไฟเอามาเข้าร่วมงานด้วย There you go. A little bit of participation from the King Norodom Sihamoni as well, attending the evening event, recalling the history of defeating enemies of Cambodia using boats. So, again, in a symbolic gesture, the monarch had lit an enormous boat festooned with lights and joining similar ones along the river as well as a very important
gesture. นะคะน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับเทศกาลทางน้ำนะคะอันนี้ก็เห็นทั้งของประเทศไทยแล้วก็ที่กัมพูชา There you go. So those are all the happenings around the ASEAN countries celebrating water festivities all around.ค่ะก็เป็นนะคะทำให้เราได้เห็นนะคะว่าในประเทศอาเซียนมีประเทศไหนเขาฉลองนะคะเทศกาลคล้ายๆกับบ้านเราบ้างนะคะเดี๋ยวเราพักเรื่องนี้กันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมานะคะมาคุยกันต่อดีกว่าว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรน่าสนใจอีกบ้างค่ะWelcome back to ASEAN Challenge. Into ASEAN hot issue, lots of important events happening around your ASEAN community. ใช่ค่ะกลับเข้ามานะคะในช่วงที่2นะคะ ASEAN Hot Issue นะคะมาดูกันดีกว่าว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างมาเริ่มต้นที่เมียนมากันดีกว่าค่ะ In Myanmar, some developments have stalled, it seems, as Myanmar continues to move towards democratization. The opposition leader Aung San Suu Kyi has come out to say the reform process has actually stalled. So she has warned the international community not to be too optimistic about developments in Myanmar. นะคะก็มาดูความคิดเห็นของคุณองซานซูจีนะคะซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านของเมียนมานะคะล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกแถลงการณ์นะบอกว่าตอนนี้การปฏิรูปในประเทศเนี่ยหยุดชะงักมานานแล้วนะคะแล้วก็ชาติตะวันตกเนี่ยมองในแง่ดีไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจจะมีการนำเสนอข่าวนะคะออกมาในช่วงที่ผ่านมาว่าพม่าเปิดประเทศเมียนมามีการปฏิรูปต่างๆแต่ในความคิดเห็นของคุณองซานซูจีบอกว่ามันไม่ค่อยก้าวหน้าไปถึงไหนนะ Many countries around the world are hoping for quick developments and you could say industrialization, democratization in Myanmar. So at a press conference here, a news conference at the National League for Democracy headquarters in Yangon, Aung San Suu Kyi says she believes the U.S. and other Western countries are serious about wanting to help reforms in Myanmar, but these reforms have actually stalled. So perhaps people should be more realistic about the situation and realize there are still many problems. นะคะก็สิ่งที่ทำให้คุณองซานซูจีได้ออกมาแถลงการในช่วงนี้นะคะก็มีการออกมาตั้งข้อคิดเห็นว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากำลังจะมีการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกและอาเซียนกับสหรัฐนะคะที่กรุงเนปิดอร์ด้วยก็น่าจะมีผู้นำของสหรัฐมาก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะคุณองซานซูจีเนี่ยบอกไปเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะให้หันมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมากกว่านะคะว่าสหภาพเมียนมาเป็นยังไงการปฏิรูปที่บอกว่ามีการเปิดประเทศต่างๆที่มีจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะโดยเฉพาะการออกมาแถลงการครั้งนี้น่าจะเป็นการสื่อโดยตรงไปยังประธานาธิบดีบารักโอบามานั่นแหละนะคะว่าตอนนี้ความน่าเชื่อถือของประชาคมโลกต่อรัฐบาลเมียนมาเนี่ยถูกครอบงำโดยกองทัพมากเกินไปนะคะกองทัพเนี่ยพยายามรัฐบาลทหารว่ากันเถอะพยายามออกมาพูดบ่อยๆว่าเปิดประเทศมีเสรีภาพนะคะแล้วก็นักโทษการเมืองก็ปล่อยอะไรแบบนี้นะคะคุณองซานซูจีบอกว่าการปฏิรูปประชาธิปไตยหยุดชะงักไปนานแล้วก็ควรจะหันมาดูบ้างว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้น Right, so it seems that from 2011, since the military leaders had moved to end their pariah status of the country, lifting restrictions, for example, on political opponents, releasing political prisoners, even opening up the country to more developments and investment from the international community, there are still lots of downsides, it seems. While there are definitely lots of movements toward democratization and freeing up the country, liberalizing it, you could say, there are still many problems, such as the failure to curb tensions between the majority Buddhists and Rohingya Muslims, for example. The military has also been frequently accused of torture and rape in the ethnic areas here, where rebel groups continue to fight against them for autonomy. Also, in the past year rather, the media has seen arrest of at least 16 journalists. So perhaps these downsides, these occasions or these problems have caused a hamper in the move toward democratization. นะคะก็สิ่งที่นะคะคุณองซานซูจีพยายามจะย้ำแล้วก็พูดในการแถลงการครั้งนี้นะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยโลกอาจจะได้เห็นนะคะว่าตั้งแต่ปี 2011 นะคะรัฐบาลทหารเนี่ยนะคะก็ยกเลิกการคว่ำบาตรนะคะก็มีการปฏิรูปรัฐบาลพลเรือนของเมียนมาด้วยมีการเปิดประเทศหลายอย่างที่ได้เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะแต่ว่าคุณองซานซูจีเนี่ยบอกเลยว่ากระบวนการประชา
ชาธิปไตยมันหยุดชะงักไปทำจริงแหละเหมือนจะทำแต่ว่ามันหยุดชะงักไปนะคะแล้วก็รัฐบาลสหรัฐมองในแง่ดีเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะนอกจากนี้นะคะในด้านลบมันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะดูว่ามันไม่ได้เปิดจริงๆเนี่ยนะคะประเทศหรือว่าในประเด็นที่ถูกมองว่าเป็นภาพที่ดีเนี่ยมีอะไรเขาบอกว่าความตึงเครียดระหว่างกลุ่มชาวพุทธและโรฮิงญานะคะหรือว่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นความวุ่นวายระหว่างคนต่างศาสนาหรือชนกลุ่มน้อยนี่ยังเกิดขึ้นบ่อยมากเลยนอกจากนี้ก็ยังมีคดีข่มขืนในเขตปะทะระหว่างศาสนาด้วยนะคะนั่นก็คือต่อเนื่องจากความขัดแย้งนั่นเองแล้วที่สำคัญก็คือ1ปีที่ผ่านมานะคะมีนักข่าวถูกจับเพราะนำเสนอข่าวรัฐบาลในแง่ลบไปกว่า16รายหนึ่งในนั้นก็เป็นประเด็นที่เราเสนอกันไปสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่ามีนักข่าวถูกฆ่าโดยรัฐบาลด้วยRight, so definitely some bad occurrences happening that have caused a stain in the development of Myanmar. And we'll keep you posted, though, on more developments. Hopefully, with the stall will be temporary and advancements will progress continually. Moving on from Myanmar now, we go to another issue in Indonesia, also concerning media as well. There has been an accusation, or allegation rather, that an Indonesian journalist had murdered a man in eastern Sumatra, then reported the news of it, of the crime, shortly afterward. So the journalist, a crime journalist, reporting the story of possibly his own crime. น่าสนใจถ้านักข่าวเป็นคนที่เขียนข่าวเรื่องของตัวเอง มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าเรื่องนี้เหมือนจะเกิดขึ้นไปแล้วนะคะโดยที่อินโดนีเซียนะคะมีนักข่าวคนหนึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมที่เกาะสุมาตราตะวันออกค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเป็นข่าวที่ตัวเองรายงานขึ้นมาเองด้วยนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะมาดูกันดีกว่าค่ะ Well, the police have arrested a man, a journalist named Edison Purba. He was covering crime for a certain website, pekanbaroexpress.com, and last week apparently, along with two others who are suspected of robbery and killing of a man after withdrawing money from a bank in Sumatra Island. But Edison is believed to have returned to the scene of the crime just 2 hours after the crime was committed, according to police and local media, and then writing a story about it. นะคะก็คดีนี้เกิดขึ้นนะคะโดยตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มคนที่ชื่อว่าเอดิสันบัวบ้านะคะเป็นนักข่าวอาชญากรรมจากเว็บไซต์ pekanbaroexpress.com ค่ะคุณเอดิสันเนี่ยถูกจับพร้อมกับผู้ต้องสงสัยอีก2รายในข้อหาชิงทรัพย์และฆาตกรรมนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่เหยื่อกำลังกดเงินออกจากธนาคารในเมืองเปกันบารูซึ่งตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรานะคะตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าตั้งข้อสงสัยอย่างนี้ว่าเอดิสันเนี่ยจัดการกับเหยื่อเสร็จฆาตกรรมเรียบร้อยปุ๊บกลับไปที่จุดเกิดเหตุใหม่แล้วก็แต่งข่าวขึ้นมานะคะแล้วก็ใช้เวลา2ชั่วโมงแล้วก็ออกไปนะคะเว็บไซต์เขาก็เลยมีนะคะการนำเสนอภาพการตายของเหยื่อที่นอนอยู่บนถนนแล้วก็เต็มไปด้วยเลือดนะคะแล้วก็ในรายงานเนี่ยเปอร์บ้าช่างภาพระบุว่าเหยื่อก็คือนะคะนายมาลโยโนวัย35ปีนะคะก็บอกว่าไม่ทราบถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุค่ะIndeed, so more details about the Pekanbaru Express report publishing his report about, along with a photograph of the victim lying on a bloodstained road. And later the victim had been identified as Mulyono, age 35, but the killer and the motive were unknown according to reports. And so that had apparently backfired, leading to the arrest of the journalist himself. And still, it seems, investigations continue into the details behind this theft, robbery, and murder. So we'll keep you posted. Interesting. น่ากลัวนะคะ Ironic twist of events right there. All right, but that said, we go from Indonesia now over to Cambodia for another update report about the Cambodian foreign minister meeting with his Thai counterpart in Phnom Penh to discuss very important issues of peace. มาดูข่าวต่อนะคะที่กัมพูชาดีกว่าค่ะเพราะว่านายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะได้ให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมานะคะก็เป็นการต้อนรับนะคะที่สำนักงานสันติภาพณกรุงพนมเปญค่ะRight, indeed. Prime Minister of Cambodia Hun Sen and also Thai counterpart General Prayut Chan-o-cha met together for a 2-day state visit to strengthen ties, promote peace and bilateral cooperation between both countries. And here you see the grand entrance of both leaders here, inspecting the honor guards,
posing for photographs together as well. อันนี้ก็เป็นพิธีต้อนรับนะคะที่เกิดขึ้นก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางเยือนกัมพูชาเป็นระยะเวลา2 วันนะคะวัตถุประสงค์สำคัญก็คือการกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง2 ประเทศนะคะแล้วก็อาจจะดูว่านะคะประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไทยกัมพูชาความขัดแย้งชายแดนนะคะเป็นอย่างไรประเด็นที่จะกระทบต่อความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ยังมีการหารือร่วมกันในประเด็นทางด้านของพลังงานนะคะซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะมีการร่วมทุนกันระหว่าง2 รัฐบาลนอกจากนี้ก็มีประเด็นการหารือเรื่องของการค้ามนุษย์อีกด้วยค่ะ Right, indeed. Both countries had been involved, locked for decades in a dispute over land surrounding the Preowei temple. But it seems that despite those problems, they have agreed to discuss several issues. For example, ranging from border disputes here and cross-border economy to energy cooperation and efforts to stop illegal human trafficking. So, despite the dispute, many agreements are perhaps in the pipeline and joint collaboration in order to promote peace and also, of course, cooperation. นะคะก็นะคะสิ่งที่พยายามเป็นวัตถุประสงค์สำคัญในการนะครับไปพบกันระหว่างประเทศต่างๆรวมถึงกรณีของไทยและกัมพูชาคือจะสร้างความสงบสันติภาพได้อย่างไรนะประเด็นไทยกัมพูชาเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าทะเลาะกันนะปัญหาชายแดนแล้วก็ปิดพรมแดนไปกว่า10 ปีนะคะเนื่องจากเหตุพิพาทปราสาทเขาพระวิหารแล้วก็พื้นที่โดยรอบด้วยนะคะแล้วก็ศาลโลกเนี่ยก็ได้ตัดสินว่าให้กรรมสิทธิ์ตกเป็นของกัมพูชาแล้วก็ให้มีการประนีประนอมกันแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็จะได้ยินข่าวเสมอนะคะว่ามีการปะทะกันตามแนวชายแดนอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะคะ Right, indeed. So it's not the first visit by General Prayut to Cambodia to meet his counterpart. It seems that many more will come as the ties between both countries continue to warm. Both sides have discussed close and good relationships between both countries for so long, between the neighbors. So they talked about important issues to continue to strengthen that cooperation and warmth between, you could say, two friends in order to move forward. นะคะก็นอกจากคู่ของคุณพลเอกประยุทธ์นะคะกับนายกรัฐมนตรีคุณเซนแล้วนะคะก็มีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของไทยด้วยนะคะมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ก็ได้ร่วมเดินทางเยือนกัมพูชานะคะแล้วก็ได้พบกับท่านหอนำพงนะคะในเวลาเดียวกันด้วยทั้งสองก็ได้หารือกันนะคะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่งในฐานะประเทศเพื่อนบ้านก็บอกว่าแม้จะมีข้อพิพาทกันในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ก็อยากจะให้มีการปรับความสัมพันธ์และก้าวไปข้างหน้าค่ะ Yes, so two of the most important representatives in foreign diplomacy and also international cooperation, the Prime Minister and the Foreign Minister of Thailand have gone to Cambodia to discuss strengthening bonds. And so that's definitely some good news and important gestures indeed. And with that said, let's move ahead now in order to talk about one of the most popular websites for downloading, you could say, sharing movies, information, Pirate Bay. นะคะหลายคนอาจจะรู้จักอาจจะเคยโหลดแล้วนะคะ Pirate Bay นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเว็บเพื่อไปดาวน์โหลดหนังเพลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามันไม่ถูกกฎหมาย Right, of course, illegal sharing of copyright and intellectual property, you could say. And so this website, piratebay.com, or the website Pirate Bay, has been a popular website for decades, you could say. But it seems that in the latest updates, the co-founder of this Swedish file-sharing website has been arrested in Thailand. Shock, big shocker. ใช่ก็เพราะว่านะคะคนที่นะคะเป็นคนทำเว็บนี้ขึ้นมาเนี่ยชื่อฮานเฟรเดริกเลนเนตหรือเนเทียโมนะคะซึ่งเป็นชื่อในโลกออนไลน์เนี่ยเขาถูกจับที่ชายแดนของจังหวัดหนองคายกำลังเดินทางข้ามชายแดนจากลาวเข้ามายังประเทศไทยนะคะก็ใช้ประเทศลาวเนี่ยไปที่กบดานมาตั้งแต่ปี 2555 แล้วนะคะก็ผู้ชายคนนี้เขาก็เดินทางเข้าออกประเทศไทยเรื่อยๆมีบ้านพักอยู่บนรีสอร์ทที่เกาะภูเก็ตแต่ว่าตำรวจไทยเนี่ยตามหาตัวนะคะเพราะว่าเนเนี่ยเป็นอาชญากรที่ตำรวจสากลต้องการตัวเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Pirate Bay ในปี 2003 หรือปี 2546 นะคะเป็นเว็บให้บริการโหลดไฟล์เพลงและภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็เป็นนะคะวิธีการให้ดาวน์โหลดนะคะแบบไฟล์ torrent หรือที่เรียกว่า peer to peer นั่นเองก็เลยต้องถูกจับ
ปรับหลักล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะเนี่ย Wow, this is a huge arrest as this man here, Hans Fredrik Lennart Nage, he's known in hacking communities as Tiamo here. He was detained at a checkpoint in the northeastern town of Nong Khai when he was trying to cross from Thailand back to Laos, where he had been living since 2012. And so during his journey, he was apprehended, and he's traveled to Thailand very many times since 2012. Reports say 30 times since 2012, and actually has a home in Phuket Island. And he'd been the subject of an international arrest warrant because of his Pirate Bay website, which is one of the world's biggest, you could say, file-sharing websites out there so far, allowing people to share files through this kind of peer-to-peer technology. And so now he's been sentenced to prison and given a multi-dollar fine starting in 2009 for copyright infringement. นี่หน้าตาแบบนี้ใครเคยโหลดมาก็รู้ไว้ว่าปิดแล้ว นะคะไม่มีแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้อาจจะมีคำเตือนนะบางทีว่าเว็บไซต์นี้อาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่ามันอาจจะมีคำเตือนหรือเปล่านะคะก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าจริงๆคนไปดาวน์โหลดไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่ก็กันไว้ก่อน Right, there we go. And with that said, let's take a short break now, some food for thought. When we come back, interesting interviews ahead on ASEAN Interview. Stay tuned. Welcome back to ASEAN Challenge. In ASEAN Interview, we speak today to a very important guest from Silpakorn University International College to tell us about the importance of primary and secondary and vocational and university education in Thailand to prepare for the ASEAN Economic Community next year. So joining us is Dr. เก กำจร มีขนอน who will tell us more about the situation surrounding Thailand's education system. สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ Thank you for joining us today. So, Pleasure. talking about the education system in Thailand, starting off, so far, elementary, secondary, and of course, college education are basic foundations for the education system in Thailand. So, can you please compare and contrast Thailand's education system with other countries around ASEAN? Because most countries ASEAN education system is very varied, right? Like in Malaysia or Singapore or Myanmar, it's based on the British system. In the Philippines, it's based on American system. And in Thailand and Indonesia, is a mix between European and American system. So it's not easy to compare, right? But Thailand and Indonesia is closely, right? Because study primary school 6 years and secondary school another 6 years and then go to university. But in Myanmar, Malaysia or Singapore, you study primary school 6 years, secondary school 4 years, and then you take a O-level or A-level similar to the British education. In Myanmar, I'm not sure about that. And Vietnam, Laos, and Cambodia is based on Soviet models, like mixed with the French one. But I don't know the detail much about the education system in Indochina. I see. So it seems that with those differences, the students together get a different experience in education and perhaps a different kind of foundation. Yes, that's true. And the Philippines now, they have to extend the primary education combined with secondary education from 10 years to 12 years to match with other ASEAN country. I think Singapore, they have already done, they set up the high school of science and technology as of affiliate with the National University of Singapore. Wow. Yeah, so they try to extend secondary education from 4 years to 6 years. Wow. Yeah, but I'm not sure about in Malaysia or Myanmar yet. I see. So as ASEAN becomes one, various countries and member countries of the ASEAN community are also adjusting themselves to become more compatible with each other in terms of the education system as well. Yeah, but it takes time. Yes. It's like in Europe, like when
especially about the formation of the European Union. So all the countries have to harmonize Right. the educational system. There you go ท่านผู้ชมคะอาจารย์ก็ออกมาพูดถึงความสำคัญของการที่ประเทศอาเซียนนะคะโดยเฉพาะระบบการศึกษาของประเทศอาเซียนทั้งหลายประเทศมาเชื่อมกันให้ compatible ได้จะได้มีการก้าวสู่สมาคมอาเซียนแบบเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะอาจารย์เกียรติคำจรมีขนอนออกมาพูดจากมหาวิทยาลัยศิลปากร International College นะคะว่ามีหลายประเทศที่มีส่วนคล้ายกันในพูดถึงระบบการศึกษานะคะแล้วมีหลายประเทศที่จะต้องปรับตัวนะคะอย่างเช่นประเทศเมียนมาสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียก็ระบบการศึกษาของประเทศนี้จะค่อนข้างไปตามระบบของอังกฤษนะคะซึ่งประเทศไทยกับอินโดนีเซียนี่ก็จะเน้นการผสมผสานระหว่างระบบการศึกษาอังกฤษหรือว่า EU นะคะยุโรปกับอเมริกาส่วนประเทศเวียดนามลาวแล้วก็เขมรนะคะก็จะมีค่อนข้างระบบที่ออกแนวโซเวียตยูเนียนหรือว่าประเทศรัสเซียกับฝรั่งเศสนั่นเองค่ะซึ่งประเทศฟิลิปปินส์เองก็พยายามที่จะปรับการศึกษาของเขาให้เข้ากับระบบของประเทศอาเซียนได้นะคะซึ่งจะใช้เวลาอีกพอสมควรค่ะทีนี้นะคะ in developed countries for example like Russia we talked about Russia the US France and the UK for example Britain how are their education systems different you could say in these developing countries and what do you think are the appropriate education standards that they should be This is a very hard question because I think that it's difficult because I think especially developed countries like Russian, British, French or the US they will not reform their education to be compared with each other easily because they have some pride right. in themselves. So like Russia if they focus on oral examination especially in bachelor degree master degree or doctoral degree mostly but in the UK or in US or France, they do not emphasize the oral examination like most countries in Eastern Europe. I see. Yeah. So oral examinations, can you give us some more details on what that So you have entails? to memorize everything. You cannot read anything right. during your presentation. So it's based on your memory only. How is that different from, say, the UK or the US? The UK, you study secondary school only 4 years and then you take O level or A level and how many subjects before you go to university. So the college student in the UK tend to be younger than American college students. I see. So very interesting there. ในประเทศที่ develop ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็บอกว่าประเทศมีการศึกษาระบบการศึกษาไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นประเทศรัสเซียเขาจะใช้ระบบ oral exam ค่ะก็คือทุกคนจะต้องจำแล้วก็จะต้องใช้วาจาคำพูดในการสอบนะคะไม่ใช่การเขียนหรือว่าการทำ dissertation หรือว่า theory อะไรแบบนี้ thesis เหมือนประเทศอื่นอย่างเช่น UK กับ US เพราะฉะนั้นในประเทศ UK นะคะที่จะต้องเข้าระบบ secondary school นะคะก็จะมีนักเรียนนักศึกษาที่อายุน้อยกว่าประเทศรัสเซียก็เป็นตัวอย่างนะคะทีนี้ moving on Thais have been involved now in the global community much more than before in terms of competitions for example more and more Thai students are reaching out to participate on the world stage. Is this a way of putting Thai students on the same platform as other countries, like even developed countries as well? Do you think this improves Thailand's ranking on the world stage in terms of education? Because the people who reach out foreign education or international education is just minority of Thai students, but the majority of Thai students does not have such an opportunity. So you cannot say that only minority can represent the whole Thai students. Yeah. Right. So do you think that for example, winning various competitions, apart from it being symbolic for Thailand, you think that perhaps the significance doesn't exactly represent the entire nation, huh? No, it does not represent the whole nation. And one more thing is that what you say is just symbolic. But when you transform from the symbolic thing to the concrete thing for implementation, we still has a long way to go.
Yeah. Indeed ในช่วงนี้นะคะก็หลายๆปีที่ผ่านมานักเรียนนักศึกษาไทยนะคะก็คือก้าวสู่ระดับโลกในหลายประเด็นนะคะอย่างเช่นเทคโนโลยีหรือว่าสร้างหุ่นยนต์หรือว่าเกมที่มีการแข่งขันกันหลายๆรูปแบบนะคะก็มีนักศึกษาไทยที่ออกมาเก่งแล้วก็ชนะการแข่งขันหลายๆคนเลยค่ะซึ่งหลายคนอาจจะมาถามว่าอันนี้มันมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนเกี่ยวกับการระบบการศึกษาการก้าวหน้าของระบบการศึกษาในประเทศไทยซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าในขณะนี้ก็มีหลายคนที่เก่งจริงก็จริงนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าความเก่งกาจนี้มันแปลว่าคนทั่วประเทศจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นในประเทศไทยมีการปรับปรุงซึ่งก็คือคนที่จะมีการปรับปรุงมากขึ้นจะได้มีโอกาสทั่วถึงสำหรับคนทั้งประเทศนะคะ Now many types of education forms for secondary school and colleges exist in Thailand, such as general education, of course, the vocational education, military preparatory education as well. Do you think these different forms of education are conducive for compatibility in the ASEAN community, you could say? Because in the other ASEAN countries, they also do have vocational education, military preparatory education, and a general education, the same as in Thailand. Right. But the question is how this education can make student works. Right? Because the education normally is customized to the particular need in their own country. Right? So to make it compatible, it also takes time. And so far, I don't see any effort to coordinate. Because if you want it to be compatible, you need a lot of seminar, a lot of conference, and we have to get together all the educators in ASEAN country and let them sit together and discuss. Right. Yeah. So far, I didn't see such an effort. They may have, but even they have, but they do not publicize it. Yeah. But many ASEAN countries, for example, Cambodia and maybe Vietnam, also have a similar system, like you said. Is there a way for them to prepare this kind of education system for the ASEAN community, apart from seminars and that kind of communication and collaboration? The other thing we need to stimulate exchange program between vocational students in vocational school in different ASEAN countries, and then they will learn from each other. But also the language will be the barrier to many students, right? Because some students are from some country are very fluent in English, but not all of them. Indeed. And with that said, though, hopefully we'll be able to see more of those exchange programs in the near future. อาจารย์บอกว่านะคะท่านผู้ชมการศึกษาในระบบไทยนะคะก็จะมีหลายแบบนะคะหลายรูปแบบอย่างเช่นอาชีวะการศึกษาทั่วไปอาชีวพาณิชย์ด้วยแล้วก็พร้อมทั้งทหารเตรียมทหารด้วยนะคะซึ่งก็ในประเทศอาเซียนอื่นๆนะคะก็จะมีระบบคล้ายๆกันเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะปรับปรุงที่มันจะเชื่อมการศึกษาระบบการศึกษาแบบนี้ทั่วประเทศอาเซียนนะคะก็คือการใช้วิธี exchange program นะคะเพื่อที่จะเชื่อมการศึกษาของหลายๆประเทศด้วยกันจะได้มีการ unify ประเทศเป็นหนึ่งเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะกลับมาเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ต่อค่ะ Welcome back to ASEAN Interview on ASEAN Challenge. We are still with Dr. Gam Mi Khnon from the Silpakorn University International College to tell us about the so far evaluation of Thailand's secondary and primary and of course university education systems. And we were still talking about the primary and secondary education systems. Another question left about, in your opinion, which ASEAN country do you think has the highest education standard? Of course, Singapore, because it's in the world top 5. Oh, like, is that so? Like Finland,
Denmark, Sweden, Singapore, and South Korea is in the top 5. So see. no doubt about it. What pushes them to be on the top 5? Because the government are serious about it. And Ministry of Education in Singapore, they try to learn from Scandinavia, like from Finland, from Denmark, from Sweden, and from South Korea. They Right. try to improve by benchmarking. I see. The interesting part about Finland, for example, and even Germany, they have a free education system. Yes. So is that similar in Singapore? Singapore is not free education. They divide the primary and secondary school into independent schools and neighborhood school. And neighborhood school, the quality is, of course, is not good as independent school. But independent school does not mean it's really independent, because half of independent school is by the central government, funded by central government, and the other is really private school. But this group, they categorize as independent schools. There you go. So now ASEAN has an education system to aspire to in Singapore ท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าถ้าถามว่าในประเทศอาเซียนนะคะประเทศไหนที่มีการศึกษาระบบการศึกษาที่มาตรฐานสูงที่สุดนะคะอาจารย์ก็บอกว่าแน่นอนต้องเป็นสิงคโปร์เพราะว่ารัฐบาลค่อนข้างจะซีเรียสมากในการโปรโมทการศึกษาในประเทศสิงคโปร์นะคะเพราะว่าการศึกษาของรัฐบาลสิงคโปร์นี่จะเน้นตามการศึกษาระบบการศึกษาที่ประเทศฟินแลนด์เป็นตัวอย่างนะคะกับระบบอื่นๆแถวสแกนดิเนเวียซึ่งเขาเป็นประเทศที่จะเน้นการศึกษามากที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ Alright, now on to colleges and universities around Thailand. What do you think are the strengths of different universities around the ASEAN community? You mean every country? In or different countries. In Can different you countries, evaluate some? like in Singapore, they are very good at business, at medicine, as engineering. They are very good. In the Philippines, mostly in service sector. And in Thailand, we are good at mass media, journalism, art, and hospitality, for example, and political science. And in Malaysia, I think it's about political science, also very strong. And the other country like Indonesia also engineer is quite okay, but they have few engineering faculties. I see. Yeah. So these are some of the highlights of the ASEAN countries. What about Malaysia, in your opinion? Malaysia, because they have many different systems. They have a state school system and they have a different curriculum. If you are Malay, you study with one curriculum. If you study in Chinese school, you have another idea because they teach about the Chinese history, not the local history. So very interesting. Vietnam, for example, is moving in a direction towards engineering. We see more and more engineers in Vietnam as well, but they probably don't study engineering in the country. They perhaps study abroad. Yes, they study mostly in Singapore, in South Korea. Yeah, some of them may study in Russia, or even in China or in US. I think they go everywhere. Right indeed. ท่านผู้ชมคะอาจารย์บอกว่าในประเทศอาเซียนนะคะก็นักเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะคะก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะคะแต่ละประเทศการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะคะก็มีเอกลักษณ์เฉพาะประเทศอย่างเช่นในประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็จะมีจุดเด่นทางด้านการศึกษาใน service sector นะคะอย่างเช่นโรงแรมการบริหารโรงแรมก็เป็นตัวอย่างหรือว่าสปาหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็นประเทศไทยนะคะก็จะมีจุดเด่นทางด้านเรื่องการเมืองเศรษฐศาสตร์นะคะหรือว่า communication art วารสาร mass media นะคะท่านผู้ชมซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีจุดเด่นจุดสำคัญไม่เหมือนกันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะประเทศนะคะ Talking about more about universities, we talked about the differences between different universities in various ASEAN countries. Can we focus now on the characteristics of Thai universities, strengths and weaknesses? Strength of Thai university is about creativities, but the weakness is about the mathematics, science, and business. Like if we compare to Singapore, we still weak, or even medicine. I mean, the quality of the student is okay, but the content, if you compare to Singapore, we still a little bit behind because university
National University of Singapore, they have a collaboration with Duke University in the United States for the Faculty of Medicine, for Right. example. Indeed. So if Thailand adjusts its curriculum on the college or university level, would that solve the problem, do you think? Not really, No. because you have to go back to the basic education like primary education and secondary education. So because if you want to reform the education, you have to overhaul the whole system. Indeed ในประเทศไทยนะคะอาจารย์บอกว่าก็นักเรียนนักศึกษาทางด้านมหาวิทยาลัยนะคะก็อาจจะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะคะถ้าพูดถึงความ strength ของหรือว่าความแข็งแรงนะคะของนักศึกษาในประเทศไทยก็แน่นอนก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องนะคะที่ไม่เหมือนประเทศอื่นแต่ว่าถ้าหากว่าจะมี education reform นะคะก็คือปรับการศึกษาให้มันดีขึ้นนะคะในระดับมหาวิทยาลัยจะต้องเริ่มตั้งแต่ระบบ primary กับ secondary school นะคะประถมการศึกษาแล้วก็มัธยมด้วยนะคะ so very interesting indeed what preparations do you think Thai students would have now many Thai people are in universities would prep for work. They would join vocational schools, they would study, of course, various majors and minors to prep them for entering the working world, the working industry. So what do you think, in your opinion, is most important to prepare students for the outside world? The first language, they should know English language, like because English language is really open their worldview. And also the knowledge about neighboring country, about Malaysia, about Indonesia, because very few Thai know about their neighboring countries. I see. That's a problem. They don't know what the other thing about Thai Oh no. in general. So of course it's very important to know your neighbors, know your friends and neighbors and enemies. Yeah, something like that. It's Something true. like that สิ่งสำคัญที่สุดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่าในการเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าสู่วงการทำงานนั่นเองนะคะ working world เนี่ยนะคะก็ควรที่จะเตรียมเรื่องภาษานั่นเองภาษาอังกฤษเป็นตัวอย่างเพราะว่าเป็นภาษากลางที่คนใช้ทั่วโลกค่ะแล้วก็เป็นจากการเข้าใจเรื่องภาษานะคะก็จะเข้าใจเรื่องการสื่อสารความรู้สึกของอย่างเช่นคนในประเทศเพื่อนบ้านมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับประเทศไทยแล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยังอ่อนอยู่ในประเทศไทย Wow, so that's definitely a disadvantage. What about an advantage? The advantage of Thai because we really attract the tourists or neighboring country to visit our country. So I think this is attractive. So it means that they know more about our country than we know about them. But it means that it's good, right? Because it's bring the revenue to the country. Right, indeed. So definitely an attraction. The universities themselves perhaps are also an attraction for international students as well. Yeah. นั่นไงคะถ้าพูดถึงจุดเด่นนะคะในมหาวิทยาลัยประเทศไทยก็คือประเทศไทยนะคะก็จะมีมหาวิทยาลัยสังคมที่น่าสนใจซึ่งคนไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะคะแต่นักศึกษาด้วยก็ชอบมาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมแล้วก็มาเรียนรู้ประเทศไทยเพิ่มเติมค่ะซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่ดีเพราะว่าคนต่างชาติก็สามารถที่จะเข้าใจเกี่ยวกับประเทศเรามากขึ้นไม่ใช่แค่ภาษาแต่ว่าวัฒนธรรมสังคมศาสนาแล้วก็อีกหลายประเด็นนะคะ So indeed that's definitely a very important point about the job industry now in the ASEAN community. We mentioned about how different universities around different ASEAN countries have different highlights, like the service sector in the Philippines and science and engineering in Singapore, for example. What about the job market in the ASEAN community? After many students graduate from these universities, do many of them succeed in entering the job market? Yeah, you can find some of them succeed if they are really well qualified. Right? So you see like the best of the brightest from ASEAN country will move to Singapore, where the salary is the highest. Is that so? Right? And the low paid job will go scatter around the country that have a lower wages. I That see. the trend will be like this. นั่นไงคะท่านผู้ชมถ้าการศึกษาเป็นของ
เรียนในประเทศไทยในประเทศอาเซียนนะคะไปในทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จการศึกษาสูงเรียนดีแล้วก็ระดับท็อปนะคะหลายคนก็มักจะไปทำงานกันที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่ให้ค่าตอบแทนรายได้สูงที่สุดในประเทศอาเซียนค่ะท่านผู้ชมซึ่งหลายคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสมากเท่านะคะก็อาจจะเดินทางไปประเทศอื่นๆที่รายได้น้อยกว่านะคะซึ่งก็เป็น characteristic หรือว่า pattern ของระบบการศึกษาพอจบแล้วเข้า job market ยังไงนะคะ Do you think it's important well in many countries there's of course a gap in supply and demand of workforce labor and the white collar job market the blue collar job market and whatnot do you think it's important that various students fill those gaps or do you think it's perhaps more important that people go to locations that are perhaps already saturated to strengthen those particular industries? I think first we have to focus on what we are strong, right? And then after you make them okay, right, you will move to the gap that you want to fill. So in that case, it's more important to strengthen a particular industry better than fill a gap that's missing in another industry. Yeah. So first you start with the thing you are strong, and after it's okay, you will move to the thing that you want to fill the gap. That's my point. I see. So with that said, though, another question as we continue to move on, talking about advice now, since we're running low on time. So advice that you would like to give to students hoping to enter the job market after graduation around ASEAN. So learn English and learn the fact about your neighboring countries. That's it. There you go. The most important points there. ศึกษาภาษาอังกฤษนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าทุกอย่างในประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการก้าวสู่สมาคมอาเซียนแล้วก็ก้าวสู่ job industry นั่นเองนะคะหลังจากจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วก็ไปประเทศที่มีอะไรจุดแข็งที่ไหนนะคะก็คือไปเสริมตรงนั้นก่อนที่จะเสริมจุดอื่นที่อาจจะขาดอยู่นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับASEAN Interview ในรายการ ASEAN Challenge วันนี้ and with that said we've run out of time and we'll see you again soon and thank you very much ค่ะอาจารย์ ครับสวัสดีครับ for your insights today ค่ะและนั่นนะคะก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะที่เกี่ยวข้องกับความท้าทายของประชาคมอาเซียนนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ Indeed and we've run out of time now on ASEAN Challenge thanks for tuning in and we'll see you again soon ค่ะสวัสดีค่ะ